Bismillahirrahmanirrahim. Dzina la Mulungu wachifundo chambiri wachisoni. Al-Qari'ah. Kugunda kwa phokoso la kiyama. Mal-Qari'ah. Kodi kugunda kwa phokosolo ndi chiyani? Wama adraka mal-Qari'ah. Ndi chiyani chingakudziwitse za kugunda kwa phokoso la kiyama komwe kudzawakomole anthu? Yawma yakunu an-nasu kal-farashil mabthuth. Limenero ndi tsiku limene anthu adzakhala ngati agulugufe obalalika. Wa takunu al-jibalu kal-'ihni al-manfush. Ndipo mapiri adzakhala ngati ubweya wopakidwa penti womwazidwa ongouluka uku ndi uku mumlengalenga. Fa amma man thaqulat mawazinuhu. Tsono amene muyezo wake wa zinthu zabwino udzalemere ndi kupepuka zoyipa, fahuwa fi 'ishatin radiyah. ndiye kuti iye adzakhala mu moyo wosangalatsa pa tsiku la chiweruzo. Wa amma man khaffat mawazinuhu. Ndipo yemwe muyezo wake wa zinthu zabwino udzapepuka ndi kulemera zoyipa, fa ummuhu hawiyah. ndiye kuti mbuto yake ndi kuhawiya. Wama adraka ma hiya. Kodi ndi chiyani chingakudziwitse za hawiya? Narun hamiyah. Umenewo ndi moto woyaka mwaukali.